Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлылу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Хӏреспублика 13 кыт апхьартакӏ апхьагӏвчва зланкъвыргуш автобус шӏыцква рыртатӏ. Абаза муниципал район администрация апны асовет алачӏвара акӏвшатӏ. Ауи апны асквш 2022 агӏарбараква йырлапшхтӏ. Арыпхьагӏви абжьагӏви рыхьыз зхъу асквш ареспубликалагьи Абаза район апнылагьи гвыргъьахъвла йгӏахъыртӏытӏ. Ужвыгьи хӏреспублика апхьарта автопарк йалахӏатӏ. 13 автобус шӏыцкӏ рцӏапхаква акыт апхьартаква рунашвачпагӏвчва йритӏ Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид. Арат автобус шӏыцква йажвыз йа ауыжвгӏанчӏв йтахъыраква йрыквыргӏапсхым ртара асабиква аланкъвыргарныс йрырттӏ ареспублика 13 кыт апхьартакӏ. Темрезов Рашид ацӏапхаква зитыз аунашвачпагӏвчваквакӏ рапхьартаква рыхъазла арат йапхъахауа автобуста йрадзатӏ. Сынчӏва арчӏаджьра дуква йъарылагаз Йыгьдза Назир йыхьыз нкъвызгауа Хъвыжвду апхьарта асабиква датшагьи йыргвыргъьарата ари апш автобус шӏыцкӏгьи ацӏапхаква аунашвачпагӏв йылквнадыргатӏ. Йахьта абар гвыргъьаропӏ хӏапхьарта ахъаз. Ари асквш шӏыц шгӏаталазгьи апхьарта рчӏаджьрагьи йалагитӏ, йгӏвбаху ари автобусгьи гӏахӏыртитӏ. Ауи апхъала йхӏыман рахӏа йхвыджьын хӏавтобус, 11 ахӏи гьтамшвузтӏ, ауи йгӏахӏыртыз 22 ташвушитӏ. Хвабыжын йхӏтахъын, асабичва апхьартадзахӏвагьи йхӏтахъупӏ, ансамбльгьи хӏымупӏ, хӏансамбль дупӏ, хӏвра йгьи нагӏгу хвабыж йазхӏтахъдзан йгӏахӏыртутӏ. Хӏайгвыргъьутӏ, кытлагьи йагвыргъьутӏ, ахвыджьквагьи йагвыргъьутӏ, йхӏызпшитӏ уахьта хӏцахри йгӏахӏпшӏалуштӏ. Ауыжвгӏанчӏви стандартква йрыквыргӏапсу квчӏварта 24 зму арат автобусква цкьата, пшдзата асабиква аланкъвгара акӏвымкӏвагьи ауат ртынч нкъвгари ршварагӏварадари йрыквыргӏапспӏ, йгӏалайкӏгӏатӏ Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид. Мы сегодня видим, что вообще система образования за счет тех поручений, которые президент дал, и тех инициатив партии «Единая Россия», они значительно укрепляют и образовательную систему. Мы видим, что только за прошлый год мы 24 школы фактически построили. Там, понятно, что капитально отремонтировали, но это абсолютно новые школы, новые условия для детей. Ну а для сельской местности, когда подвоз детей осуществляется за счет автобусов, это все должно быть комфортабельно и, самое главное, безопасно. Россия аправительство йгьи «Единая Россия» партия йыргӏаджвыквцӏарата асквш 2016 уагӏалагата йпшцӏыцӏуа «Апхьарта шӏыц» зхьзу апроект апкъ йтата ари йцӏыхъвахауа абыжь сквша руацӏа Къарча-Черкес апхьартаква автобус шӏыцта 190 гӏарадзахьатӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, абар анахьхьигьи йхӏымазгьи гьчвгьамызтӏ, абар шӏыцны йхӏыртитӏ, Аллахӏ щардала ауи апш хирла Аллахӏ бзиала хӏайщчитӏ. Хъала йхӏымаз цӏахӏи йхъвыцын, 12 человек йташвуз, ари 22 ташвутӏ. Арайон йгӏагутӏ, ара Черкесск йгӏагутӏ, соревнованияква йгӏагутӏ, танцевальный акӏва йгӏагашутӏ. Йара асабиква угвы йалахӏвума, ауаса хвыцква нланкъвакъвракӏ йугауа, арыла зджьара йугауа, ауат бжьы рхъыцӏуа, йгвыргъьауа, бзиума асабиква урыцынхарныс? Бзиапӏ, асабиква урыцынхарныс бзиапӏ, угвы йалахӏвутӏ, урыпшыр йкъарцӏо, угвы гӏащтӏнахитӏ. Бзипӏ, ауаса хъвдаквцӏара дугьи апщылазапӏ, йауа ухӏварыквын, ауи мгӏвапӏ, ауи швабыж усакъхара атахъыпӏ, асабиква рынкъвгара апны асакъра рахӏа йпхъазапӏ, ауи гьакӏвым? Усакъ аныкъвара атахъупӏ, нарушать къауымцӏуаны, соблюдать къауцӏуаны, весь усакъвцӏазара атахъупӏ. Мгӏва бзи, мгӏва хайыр. Аллахӏ дыбзыразхитӏ. Хъвына Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза муниципал район администрация апны асовет алачӏвара акӏвшатӏ. Ауи апны асквш 2022 агӏарбараква йырлапшхтӏ. Арат ауысква йъарылапшыз Абаза район ахъада Архыгъ Къвырман дъапредседательыз асовет йауацӏыху алачӏвара йалан промышленностла, энергетикала, транспортла Къарча-Черкес Республика аминистр йхъвдаквцӏараква зырхъйауа Агӏап Мурат, ауи йтарагылагӏв Гедыгв Аслан, Абаза район администрация ахъада Кӏвыждза Руслан, МВД ахӏабаз хъвшара аунашвачпагӏв Джьантемыр Руслан, хӏабазла арайон прокурор Казанокъва Артур, Абаза муниципал район адепутатква рсовет, Абаза район администрация ахъада йтарагылагӏвква, Абаза район администрация апныла ажвлара совет апредседатель Шай Фатима, акыт гӏаныршараква рхъадаква. Апхъапхъа ари алачӏвара йалакваз МВД ахӏабазхъвшара аунашвачпагӏв Джьантемыр Руслан асквш 2022 уацӏала йакӏвшаз рынхара дгӏаквчважватӏ. Асквш 2022 уацӏала Абаза муниципал район асоциал-экономика тшауацӏыхра агӏарбараквала дгӏачважватӏ Абаза муниципал район ахъада Кӏвышдза Руслан. Ауи йгӏачважвара апны йапшым анархараквала: згӏвадарахчарала, арыпхьарала, культурала, социал сферала, кыт млыквырхӏарала, уыхварала арайон администрация нхара дгӏаквчважватӏ. Арайон администрация ахъада арайон экономика анархара щардалагьи йрылшаз шмачӏым, апхъахькӏьалагьи уыс чпачӏвыта йырпыруш щарду гӏаликӏгӏатӏ. Йара ауаса Кӏвышдза Руслан Абаза район атшауацӏыхрала цхърыгӏарата йгӏадзауа ахъазла ареспублика ахъада Темрезов Рашид арасыра ажваква йзанайырхатӏ. Адепутатква администрация ахъада йотчет йшарыразуа гӏархӏватӏ йгьи ауи анахвра зымгӏвагьи напӏы азыщтӏырхтӏ. Уахьчӏва администрация хӏгӏадрайгватӏ, адепутатквагьи хӏыцта, аглава йотчет хӏаздзыргӏвытӏ. Уыс ду акӏвдыршатӏ йцаз асквш апны, йгӏайуа асквшгьи уыс щарда рпырапӏ. Ауыгьи зымгӏвагьи псайспадза Аллахӏ йхӏвузтын йакӏвдыршуштӏ, йакӏвдыргӏвуаштӏ. Арайон рбзазара рыцӏа йшагъьхуш апш ауи зымгӏвагьи хӏыхъвда йахъхапӏ. Хӏаргьи аправительство хьаныкъвауа йызлахӏдызхӏыхъвдаквыцӏауа хӏрыцхърагӏуштӏ, хӏуагӏа рбзазара рыцӏа шхӏырбзиуаш. Арайон апны ауысчпачвква гьмачӏым, гватра ззалхчӏву ркьазу йазпшитӏ. Ауат рырхъйара апынгьи арайон администрациягьи адепутатква рсоветгьи рацӏагылри рабагвынгӏври амагӏны дупӏ. Ансисквшара апш отчет хӏчпитӏ. Аллахӏ йбзира бзидздзагьи хӏчпатӏ, щардагьи гьхӏзымчпатӏ, ауаса ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Бзидздза хӏчпахьатӏ, йаласкӏгӏата йсхӏвуш, амгӏваква бзита хӏадынхалтӏ, гӏвшколкӏ ремонт бзи хӏчпатӏ, Псыж гимназии щти Албыргӏан ашколи хӏчпатӏ цӏыпх. Сынчӏвагьи ужвы йахьчӏвала уалагата гӏвшколкӏ хӏалагатӏ. Зымгӏва хӏынхитӏ, администрация анхагӏвчва хъащтӏых рымамкӏва йынхитӏ. Ансимшы сырзыразпӏ ауыла. Хвына Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсызахуаш акъральыгӏва филармония апны Къарча-Черкес Республикала арыпхьагӏви абжьагӏви рыхьыз зхъу асквш гӏахътӏра акӏвшатӏ. Агвыр йахъвйалан хӏреспублика аунашвачпагӏвчва, арыпхьара збзазарахаз ачӏвагӏгӏвчва йгьи хӏреспублика йапшым арайонква йгӏартыцӏыз абанпарапхьадзарала арыпхьагӏвта йынхауа ауагӏа. Йгӏайззакваз тшырзынайырхатӏ хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ хӏкъраль апрезидент хӏызту асквш арыпхьагӏви абжьагӏви рыхьыз ахъицӏаз ари ачӏвагӏа ахвш щтӏнахуаш йшазхъайцӏауа. Ари атшын абанпарала арыпхьара йалу 14 тгӏачвакӏ ртшхъвагаква рквнадыргатӏ. Ауат йрылапхьадзапӏ Албыргӏан йауу Хӏамыкъваргӏа. Псыжв йапхъахауа гимназия аунашвачпагӏв Квырш Сусана Къарча-Черкесла ауагӏахъа арыпхьарала гӏадгара зму аквпладза лквнадыргатӏ. Арыпхьара аветеран Апса Екатерина аразыра сальамшвъакви асогӏакви лнапӏыцӏарцӏатӏ. Арыпхьагӏви абжьагӏви рыхьыз зхъу асквш Абаза район апынгьи гвыргъьахъвла йгӏахъыртӏытӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Ашвахьа Йынджьыгьчкӏвын рапхьарта асасчва гӏанарайгван. Араъа хӏкъраль апрезидент арыпхьагӏви абжьагӏви зыхьыз ахъицӏаз асквш гӏахъыртӏытӏ. Агвыргъьахъв айззара йалан Абаза район администрация ахъада йтарагылагӏв, ауысквала аунашвахъцӏагӏв Хапиштова Фатима, Абаза район арыпхьарала культурала унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира, арыпхьара збзазара йахъвыгхаз ачӏвагӏгӏвчва, абжьагӏвква, датшагьи щардагӏвы. Агвыргъьахъв йгӏадгылыз асасчва Россия Федерация арыпхьарала аминистр йтшазынархара йаздзыргӏвытӏ. Асабиква рыршӏыйарала агвыргъьахъв айззара дрыпшдзатӏ, ргвы йгӏатыцӏуата рарыпхьагӏвчва йырзынадырхаз ауысаква йгӏарыпхьатӏ. Учитель, дни жизни своей как один ты школьной семье посвящаешь. Ты всех, кто учиться к тебе приходил, своими детьми называешь. Но дети взрослеют, от школьной скамьи дорогами жизни шагают. И в памяти помнят уроки твои, и в сердце тебя сохраняют. Абаза район ахъада йыхьызла асасчва драйхӏвахӏвтӏ Хапиштова Фатима. Ауи арыпхьагӏвчва ансимшы йдырхъйауа шуыс дуу гӏалхӏватӏ йгьи лразыра ажваква рзыналырхатӏ. Йащтагӏайуата апедагогика нхара аветеранква аразыра швъаква йгьи хӏреспублика йахъыцӏыз асквшышв йадыхӏвата амедальква рнапӏыцӏалцӏатӏ. Ахъмаштылра медаль гӏазквнадыргаз дрыуапӏ зынцӏра асабиква рарыпхьара, рыгӏзарабжьара йазыназырхаз Апса Екатерина. Асквш йгӏаталыз са сквшхайырта йызбитӏ, арыпхьагӏв Зынгьи дрыхъмаштылуата, зынзаджвыкӏгьи йыхвнамкъвата, арыпхьагӏв йыхьыз щардала йгауата адуней апны йалахӏ ауаса йарга. Ауи ззысхӏвауа, арыпхьагӏв щарда гӏайыхъвшахъыцӏитӏ. Асаби дшхъвыцуа алагата пхьарта ашвхъымца данхъысра арыпхьагӏв йпны днашылитӏ. Ачважварагьи агӏврагьи йырчпуш зымгӏва ауи арыпхьагӏв ахвыцква зрыпхьауа йщтӏайцӏитӏ зымгӏва йатахъу, сыздырума, атдзы алъачӏва шдрыбагъьауа апшта, арыпхьагӏв ахвыцква зрыпхьауа зымгӏва рылайцӏитӏ асаби. Асаби дшдзыргӏвуаш йырдыритӏ, асаби ручка шикӏуаш йырдыритӏ, дшпхьадзуш йырдыритӏ, дшгӏвуаш, хӏарыфла дшгӏвуаш, ауат зымгӏва хвы ду амапӏ. Унаскӏьата асаби йылахӏитӏ, йысквшквагьи цитӏ, арыпхьагӏв ахӏбачва рпны данхъалра асхъангьи асаби дызцауа йгвыргъьауа днарахвитӏ, йпшитӏ асаби рыцӏа цӏолата йдырраква злацӏолахушла арыпхьагӏвчва ахъахьы йаъу зымгӏва асабичва йрыдынхалитӏ. Арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш агӏахътра йазынархаз агвыргъьахъв йгӏадрайгватӏ абанпарапхьадзарала арыпхьара зкъаруи зымчи адызцӏауа атгӏачваква. Хӏамыкъваргӏа йрыуа арыпхьагӏвчва зымгӏва шалу сквш 240 цӏитӏта арыпхьара йалапӏ. Уахьчӏвала Хӏамыкъваргӏа арыпхьагӏвтгӏачва рпны рыцӏа йшӏу Хвыт Хӏамыкъва Инал акӏвпӏ. Ауи 15 сквша цӏитӏта арыпхьагӏвта Албыргӏан апны дынхитӏ. Датша ачӏвагӏа далынхуштагьи лыла йгьылзгӏацӏажьуам. Схвыцта угӏалагата са йызбуз арыпхьагӏвтгӏачва апхьарта йцата йшгӏайхуаз, хӏунагӏва апынгьи рынхара гьашӏамсуазтӏ. Апхьара асахӏатква тшаздрахӏазыруан, асабиква йырцхърыгӏун. Ауи акӏвын йызбуз схвыцынгьи угӏалагата. Саргьи ауат рапшта срыпхьагӏвхарныс стахъхатӏ. Бзи йызбитӏ, асабиква срыпхьарныс бзи йызбитӏ, срылазларныс. Ръачӏвагӏа йшазъазу гӏадырцӏабыргуата йапшым анкъвакъвраква рпны йапхъагылагӏвхаз арыпхьагӏвква аршхъвагаква рнапӏыцӏалцӏатӏ Мартаза Земфира. Ауи лгӏачважвара апны йгӏалылкӏгӏатӏ арыпхьагӏв йъачӏвагӏа ахв шдуу йгьи йгӏайззакваз йгвыбзыгъу, ашӏыцраква йырзыхътӏу апхьагӏвчва рщардазларныс шырзылтахъу. Уахьчӏва ари хӏмероприятие, хӏгвыргъьара йгӏахӏрайгватӏ хӏветеранква, сквш щарда апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи йынхаз, ржизнь шабгу асабиква йрыдынхалтӏ, ауат гӏахӏрайгватӏ. Ауат ракӏвымкӏвагьи семейная династия ззырхӏваква Абаза район апны йгьзакӏым, йгьыгӏвбам, йхӏымапӏ. Ауат адинастияква йрылу арыпхьагӏвчва сквш щарда поколениела апхьартаква асабиква йрыдынхалтӏ, ауат адинастияквагьи гӏахӏрайгватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи сынчӏва абар апхьартаква апны зымгӏвагьи педагог-наставник ззырхӏвауа дхӏымапӏ, ауатгьи гӏахӏрайгватӏ. Сынчӏва абар ари асквш год педагога и наставника уыс щарда хӏпырапӏ. Ауат анаставникква апхъала, апхъа заман апш арыпхьагӏвчва молодой чкӏвынква йшрыдынхалуаз апшта, сынчӏвагьи абауаса йрыдынхалуаштӏ, йазырбжьуштӏ анхаща шатахъу, асабиква шадрыпхьуш, ауат йшрыдынхалуаш. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏарыпхьагӏвчва профессиональный конкурс йапшым йалалитӏ ансисквша. Сынчӏвагьи абар учитель года анкъвакъвра йалан, ауи акӏвымкӏвагьи воспитатель года йалан, ауи акӏвымкӏвагьи учитель родного языка хӏва. Ауат анкъвакъвраква йайгӏайкваз арыпхьагӏвчвагьи уахьчӏва хӏайззара йгӏахӏрайгватӏ, ауатгьи согӏа тшыткӏ рнапӏыцӏахӏыршватӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Айсра патриот бжьара амыз апкъ йтата йгьи «Афыр йпарта» хӏва йызхьзу Россия уацӏала йакӏвшауа акция йацыркӏуата Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвызчкӏвын апхьарта апны ркытлагӏв Абашта айсра ду йаладзыз Пез Рауф Ахӏмад йпа йыхьыз нкъвызгауа апарта гӏахъыртӏытӏ. Йагӏвсыз амыз асабиква рпатриот бжьарала Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа Хъвызчкӏвын апхьарта уыс бзи щарда акӏвдыршатӏ. Арайон анкъвакъвра щарда йрылалтӏ, апхъагылараква гӏатыргатӏ. Ансисквша акция «Афыр йпарта» йацыркӏуата сынчӏва Пезов Рауф Ахӏмад йпа йзынарху апарта гӏахъыртӏытӏ. Архӏарта апхьартаква зымгӏва рпынгьи йапшта, йагӏвсыз амыз асабиква рпатриот бжьара йаквыргӏапста хӏара нхара щардаква хӏыршатӏ. Асабиква уарад хӏварала, уыса хӏварала, араион йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны йцатӏ, йгӏайхтӏ, йапхъахауа агылартаквагьи гӏаргатӏ. Са сгӏазквчважвара стахъу ари апш акция «Парта героя» апны акӏвпӏ. Ари хӏапхьарта апны анцӏиквшагьи йакӏвхӏыршитӏ. Йагӏвсыз асквшква хӏара ари апш парта хӏрыхӏазыртӏ Гәымба Хәысин Тугович йыхъазла швабыжта йджьащахъвата апарта. Уацӏыхъван йадгӏагалтӏ Кельба Къаймат Кенкушевич ауи йыхъазла. Рахӏагьи йызладжьащахъваху арат хӏпны йапхьауа асабиква рабадучваква ракӏвпӏта йрыма джьащахъвата. Швабыжта асабиква даргьи йатахъу материал хӏызгӏаргуамца йхӏрыхӏазыруата акӏвпӏта йшаъу. Рахьчӏва абар ари адна йазхӏхӏазырыз «Парта героя» хӏазквчважваз Пезов Рауф Ахмедович йакӏвпӏ. Абашта айсра ду апны хӏабадучва фыррата йгӏадырбаз хвы аквцӏауачвапӏ. Пез Рауф Ахӏмад йпагьи ауи йыквлагӏвчва щардагӏвгьи йащтагӏайуа абанпараква ртынч бзазара йазабагтӏ, рхъаква азыщтарцӏатӏ. Дпшыхвгӏвын айсра апны. Швабыжта джьащахъвата, щарда йхӏвахуата, йсабичва йрайхӏвхуата йаъапӏта ауат йгӏахӏархӏвхатӏ, йаъата ахӏвахраква, агвалашвахраква щардата хӏрыквчважвата акӏвпӏ йшаъу. Абар апны йхӏрыхӏазыртӏ ауи ахъазымкӏва, ауи йапшта агагӏвгьи рыхьыз хӏхӏвара хӏтахъыта йаъапӏта ужвыгьи. Ауи апшу асальам швъаква асабиква йырхӏвквазгьи хъагьи араса йадгӏагалтӏ, йакӏвхӏцӏатӏ. Асабиква йрымаджьащахъвата йырхӏвитӏ. Ауи ахъазымкӏвагьи абари йакӏвшауа, Украина йакӏвшауа апны асабиква цхърагӏага гуманитарная помощь ауи апшта йадгӏагалын, хӏара хӏапхьарта апынгьи дхӏымапӏ гӏвычӏвгӏвыс лсаби Украина даъата, ауыгьи целевая помощь рхӏвума, ауи апштагьи йазхӏкӏытӏ. Рахьарта солдатквагьи йырзырщтикваз асабиква швабыжта йайгвыргъьата, асальам швъаква йрыпхьата йхӏзыгӏархӏвхын, швабыжта йхӏгвапапӏ. Зны йшцауала уыста йанхӏчпаз, уыста ари амчыбжь йакӏвхӏыршазгьи акӏвым, амзгьи йакӏвхӏыршазгьи арат зымгӏвагьи, ну, щтакӏ гӏанырымжьуата йгьцумта, хӏызту азаман йаквыргӏапста йцапӏта, ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Хвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвыгьи йара ари апхьарта йгӏатыцӏуа хабаркӏ. Ареспублика арыпхьартаква рпны йапхъахауа йпщбахауа йцауа апхьагӏвчва рыхъазла Хвытӏъа йпху ачараква рзадыргалитӏ. Хъвызчкӏвын апхьартагьи ачараква шадыргалуа хӏсюжет апны швапшы. Хъвызчкӏвын кыт Мыхц Керим йыхьыз нкъвызгауа апхьарта апны Роспотребнадзор ащаквыргылраква надырдзауата апычӏв классква йцауа асабиква рырчараква йшаквнагу апшта йадгалапӏ. Асабиква пхата йахъазымкӏвагьи хъагӏата йшдырчуш ацӏыхъва дтагылапӏ сквш 50 цӏуата ари ауыс йалу амацӏаугӏвы Пезова Фатима. Кормим детей с 1 по 4 класс, бесплатное питание у них. Асабиква йапхъахауа угӏалагата йпщбахауа классквадза йцауа Хвытӏъа пхата йхӏырчитӏ. Йапхъахауа, йыгӏвбахауа ауат ралыцӏква, ауатла ансимшы йхӏырчитӏ асабиква. Меню йлыхта йхӏымапӏ ансимшы, ауыла хӏмацӏауитӏ. Асабиква бзита йчитӏ, йыргвапхитӏ. Борщ, кӏартӏоф рпӏапӏа, акотлетква, квтӏужь жвы, пслачва рыдз бзидздза йырбитӏ. Ауи апш зигӏва-зигӏвата хъагӏата йхӏырчитӏ асабиква. Амацӏаугӏвчва сабипхьадзагьи рырчараква бзита йшадыргалуаш йащтапӏ. Асабиква згӏвадата, къару рылата йгӏадзныргылра ахӏатырла рансимш чара апны йалазлара атахъыпӏ ажьгьи, ашвырквагьи, ауат ралыцӏквагьи. Ансимшы араса хъагӏата рызкъ пхъала йчауа асабиква апхьараква рпынгьи рыцӏа дахӏвра рымазлуштӏ. Хвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Март 7 гӏан абзыльхвагӏаква ахӏвахӏвраква рзынадырхитӏ, асугӏаква рквнадыргитӏ. Россия Федерация Коммунист партия йгьи Россия агвыгъара зхьзу хӏшӏыпӏала йынхауа апхӏвысква рыдкӏылара йалакву Нагӏвай район апны гвыргъьахъв пшдза адыргалтӏ. Ауаъа йгӏадрайгватӏ Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалу ачкӏвынчваква ртгӏачваква. Уахьчӏвала ужвыгӏанчӏви бзыльхвагӏаква рбзазара щаквгылща апны щарда тшапсахтӏ. Ауат рпачва, райщчва, рхъапщылаква рпсадгьыл ахчара йазгылтӏ. Анчва, ахьщчва, ахъапщылаква рцриква йырхъгвыргӏвауата ргвы йтшауала ахӏвараква ажвала йгьузыхӏвушым. Пщуна Зухра лыгӏвпачва айсра операция йалапӏ. Хълыч Ирина лпа Расим йадзаз ахвыртаква йызгӏвадара йалдырдзгӏатӏ, ауаса йпсадгьыл ахчара дазгыларкӏвапӏ. Дырхвын февраль месяц, адзы ангӏауырщтуашыз агӏан, ауаъа йдырхысын дгӏархвын, дгӏайхын, реабилитация даъапӏ, пока комиссия дкӏылсуаштӏ. Йхабар анхӏымдыруаз швабыж йхӏахьан, хӏгӏадпалрыз хӏымдыруа. Осколкква гӏалхӏх йгьауашым рхӏвитӏ, сидыргвщума, йайчвата йхӏчпаныс хӏшитӏ рхӏвитӏ, йгьсыздырам. Москва, Ленинград сидырума, закӏыта йхӏцхърагӏата дхӏмыщтиуасын, заджвра хӏцхърагӏата сидыргвщума. Так постоянно йхъа йыхьитӏ. Ну, дынхитӏ, сидыру, долг выполнять йчпитӏ. Асабиква айсра йаъу шабгу йабгьи згӏвадата йгӏарыдгалхран йараби. Я Аллахӏ, даргьи нцӏра згӏвадара рымата, анчваквагьи терпение рымата, я Аллахӏ, рсабиква хайырла йгӏарыдгалх. Аныта йаъу шабгу, я Аллахӏ, йыргвыргъьах рсабиквала. Йабга згӏваду, я Аллахӏ, йгӏарыдыргалх зымгӏвагьи. Ауи ажвала йгьузыхӏвушым, ауи ан лгвы шаъу ажвала йгьузыхӏвушым, ауаъа йхӏахьапӏта. Аныта йаъу шабгу йгӏаргвынгӏвуаштӏ ауи зсаби ауаъа даъу. Я Аллахӏ, нцӏри згӏвадари зымгӏвадзугьи гӏарытатӏ. Агвыргъьахъв асасчва гватра ъарзалырхыз шыргвапу, Украина йаъу ачкӏвынчва цхърагӏара дызрадзауа агвалымсква зымгӏва йшырзыразу гӏалыркӏгӏатӏ. Агвыргъьахъв адгалагӏвчвагьи айсыгӏвчва ртгӏачваква тшырзынадырхатӏ, хвду шрыквырцӏауа йгьи згӏвадара багъьа шырзыртахъу рхӏватӏ. Бала Хӏасин йпа Хзыр цӏыпх май мыз йгӏашӏарышвта айсра операция далата йборч йырхъйитӏ. Ауи йтгӏачва рхабарква къару гӏайыртитӏ, чхӏара гӏайыларцӏитӏ. Хӏа дгӏахӏпшитӏта, хӏанибара рыцӏа дгӏанардынитӏ, дгӏанаркьахвитӏ, дгӏанарбзитӏ. Хӏаргьи хӏылахь хӏаквыта хӏибарыквын щта ауаса йаума. Ари апш закӏ лзумчпакӏва, наверное, рахӏагьи лылахь аквылуаштӏ, рахӏагьи ари лхънакъьауазапӏ закӏыта. Аллахӏ дшзыразхатӏ ари зчпауа, йгӏазхъвыцыз. Агвыргъьахъв анйара пхата йакӏвшатӏ, гвыхътӏыла йайчважватӏ. Зычкӏвынчваква йрызпшуа атгӏачваква ргвыргӏваква ажвлара йшрыцагӏвыршауа рылархӏватӏ. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалу хӏчкӏвынчва йрыцыркӏуата щардала йапшым нырхара зму ацхърагӏара уысква адыргаллитӏ. Дукӏ мцӏуата Черкесск апны йакӏвшаз аджьармыкӏьагьи ззадыргалыз йара ауи ашвхӏаусыгӏва акӏвапӏ. Черкесск Первомайскэ аурам апны йанрагӏалыз аджьармыкӏьа йыртиуаз зымгӏва адгалагӏвчва дара рнапӏквала йырчпатӏ. Хӏреспублика йтабзазауа агӏахъаква йырмацӏауа арызкъква зымгӏва гӏарбан. Акъала абзазагӏвчвагьи йазгӏашыкъта йхвгӏун. Ари аджьармыкӏьа адызгалыз «За наших» хӏва йызхьзу агвып ракӏвпӏ. Ауат дара ртахъырала йыртлакӏьуала СВО йалу хӏычкӏвынчва йырцхърагӏалитӏ. Ари аджьармыкӏьа йгӏатнырхуа зымгӏвагьи хӏсолдатква ззыбжу алархвгӏуштӏ. Йахьчӏва хӏа хӏыззайззаз ауи акӏвпӏ, ауаъа айсра йаъу Украина рыхъазла йахьчӏва хӏайззатӏ. Ауат рыхъазла ярмаркӏа хӏчпитӏ, ауи ярмаркӏа хӏчпауа вес къарчастынгьи, нэгӏвайстынгьи, абазастынгьи, урышвыстынгьи вес тшазхӏкӏын, хӏара-хӏара дари йбзазауа вес ари хӏреспублика уагӏа тшазхӏкӏын арат ауаъа йаъакву рыхъазла йырзахӏчпитӏ ари вес ахча йгӏахӏынхауа апны, ярмаркӏа апны ауат рыхъазла йцуштӏ, вес йгӏархӏвауа йыртахъу рзахӏхвгӏуштӏ, йырзахӏчпуштӏ. Уже тшалахӏпсахьан, машинагьи хъагьи йырзахӏхвгӏатӏ, йгӏахӏыхӏван, бронежилетыстынгьи, секъвылздрая, вес йыртахъу чгӏвычата, окопные свечи, вес хӏчпитӏ, йырзахӏщтитӏ. Аправительствагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, йгӏахӏцхърагӏитӏ, абар ярмаркӏагьи хӏчпарныс йыруытӏ, аярмаркӏагьи бзита йакӏвшитӏ, вес йгӏахӏцхърагӏаз Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Йаъапӏ хгруппакӏ WhatsApp апны, ауат агруппаквагьи йаъу вес WhatsApp апны, ауи акӏвпӏ йсхӏвуш, швгӏатал, швапшы, интересоваться швчпа. Йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз, йапшым абызшваквала йчважвауа ауагӏа тшадыркӏылын, йацӏагылата йатахъызшва магӏны змата йырбаз ауыс ацырчпитӏ. Ауи ацзакӏыра йашвапхабзапӏ. Ауахъ йымчвуа ймацӏауыпӏ, йджьащахъвапӏ, ауаса йызламацӏауыз афачӏвква гьрымхвгӏатӏ. Дасу йрымаз рунагӏва йыгӏвназ аларцӏан аджьармыкӏьа адыргалтӏ. Акъала абзазагӏвчвагьи зымгӏва йхӏзацзакӏу ауыс йшалахвхауа рылархӏвауата йхвгӏун. Аджьармыкӏьа адгалагӏвчва йшырхӏвауала, айсра йпшцӏу ачкӏвынчва рразыра ажваква ангӏарзынадырхара йырхауа ауыс амагӏны шцӏолу рыцӏагьи йрылархӏвитӏ, къару чӏыдагьи гӏарнатитӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, вес йгӏайта кӏара зхвгӏаз, кӏара зчпаз йахьчӏва, къарчума, абазума, урышвума, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ауат асолдатква ауаъа йаъу Аллахӏ дырзыразхатӏ чвгьата. Са личнота схъала йыздыритӏ, схъацӏа йайщчваква, йплемянникква ауаъа йаъан. Ауаъа уаныъу йамгӏану удыритӏ, ауаъа уанаъам йгьудырамта ауи йамгӏану, ауи закӏгьи гьашӏысым ухӏватӏ. Мамо, ауи айсрадзапӏ, ауаъа уагӏа пситӏ, уагӏа аъапӏ. Ауаъа апны личнота хӏара араъа апны поддерживать йшхӏчпауа, йырзахӏщтиуа фатшква, овес йырзахӏщтиуа йнадзитӏта ауат видео гӏарщтихитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, ртгӏачваква гӏаныржьын ауаъа йцан йайситӏ. Айсра операция йалата сборщ зырхъйауа хӏычкӏвынчва рыхъаз швабыж магӏны амапӏ йшырхъмаштылуа, хӏуагӏа рхъвыцраква йшрылу рдырырныс. Ари йапшу ауысквагьи айсыгӏвчва ргвы гӏанарпхитӏ. Тимур Альбина, Халкечев Ахмат, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква йлалу хӏнатрала хӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпа дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швалшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 17 градускдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 2 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 19 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 3 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 4 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.